Namamuntulan na kita niyo mga katatanong. Alhamdulillah amin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi naisap kita niyo waktu na insyaallah ta'ala salta inggo ya minta syukur waktu untuk katutan niyo na kumawak kita niyo pakat niya sin na to kabahagian na to sa Allah subhanahu wa ta'ala supaya sa masigog kita niyo katantan kakabahagi din sa kapulang iman unahin at kakama magparugay tokpal ko yung urmulya di milkado ko mayroon de siya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alayna bina'matin katsirah zahiratan wa batinah. Lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uusu rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsiran. Thumma amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun minallahi akbar. Dzalika huwal fawzul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidain dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu kabiyaksahan. Humatud na isab kami ganap pangadjian. Maun pahadarat sing kamu. Hari indiin na sadya inabutan sin suara ini. Adapun ing ganap pangadjian. Hiatud namo maun pahadarat sing kamu
ayat hikakapituan tag-isa paayat hikakapituan tag-2 Suratut Taubah. Mga kakasih sin Allah Subhanahu wa ta'ala tiranan, tumtumun na marayaw in Allah Subhanahu wa ta'ala tiap panjari kita niyo kalasahan niya iwan karidaan niya. Bukun kita niyo pia panjari sin Allah Subhanahu wa ta'ala kaastulan niya kalisuan niya. Dahil nga sabab yan, dahil hukantan niyo imparman sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minat. Aun janji sin Allah Ta'ala. Hamanga sila beriman usug. Iman beriman babae. Tuhan imji manji kanila. Wukun sila imji manji patuha. Mga anak po makakuyag. Misan sadyain pagjanji sinta upataong. Kuyaganda. Impuunan sin janji, impuunan sin kuyag, ingkatan yad turing Allah Subhanahu wa ta'ala. Mga anak ka po, ipangasubo, iwan ipangangasubo, sa di pangasubo sin tao. Ihinkagi na to mga subo, may tadyan-dyan sintuhan ng bariman, usugi wang bariman, babae. Uno yung janji kanila, iban, may ta sila janjian. Mga anak ka po, amad ting kakunahan na to, hamasa na to ini. Amin aun janji ka to taniusin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sa bukun pakatan, injanji sajari tungod sadya pabariman usog iwan bariman babae. Na impangasubo may ta sila yan. Diyan sin Allah Subhanahu wa ta'ala ulaikal muttasifuna bisifatil hamidah. Sabab sila na yanin nagsisipat, sinsipat sa rayaw-rayaw. Mga anak ka po, nalingugin man o siya masa natin ni wala nagsipat, sinsipat marayaw. Nagkaniya-kaniya. Kimawa siya anak pangadatan din nga kaiwanan. Ampain sila ini. Hangkan sila diyan sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Karayawan dunya in janji. Aula-aula karayawan adlaw kana. Mga anak ka po, magkakunahan kita niyo karayawan ding hatuhan dia dunya. Aula-aula na magkakunahan kita niyo karayawan adlaw kana. Na mga bariman, wa'adallahul mu'minina wal mu'minat. Diyan sin Allah Ta'ala yung bariman usugi wang bariman babae. Ngaunin janji, para yaun sila riya dunya, iwan dumayaw sila adlaw kana. Mga anak ka po, harap na to ini, padlaw ka nakatan, huwag makabindi at dunya. Hibin mo, ingkatan, kakukunahan mo.
Maramura amura yung kabayaan sin Tuhan. Yung kabayaan mo ay maramo misan ang sulat. Na injawab pangasubu may taimbar iman yan jian sin Allah subhanahu wa ta'ala injawab niya bisipatin hamida sabab piyakay nila insifat mulia kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno yan muna. Ingat nila yung pagtuhan. Nahangkan na inili suanin manusia himinang sindaakan sin Tuhan, di sila maingat magtuhan. Yung pagkaon, tarihan sila sabab kitaon nila. Unuin timla, unuin hibutang, unuin ikatantaan. Nakiasarapan sila, misang bukon masarap. Kumarap daban lang, nakanap ganatam tanap na kuma. Insipat panagnaan, al-mu'minuna wal-mu'minat. Maingat sila magtuhan. Na, in kasusahan si Manu siya di magpakka nila yaon. Mataud pagkaon nila, mataud paginom nila, malingkat yung pamaybay nila, malingkat yung pakayan nila, sa kawa halawm sila kasusahan, sabab hindi sila maingat magtuhan. Nah, diyan sin Allah Ta'ala bariman usugi bariman babai, palanuhiyannahu hayatan taibah. Hindi dunya anugaraan namo sila parmansin Tuhan kabuhi marayaw. Nalilingat Tuhan yung kabuhi mo, bang kabuhi na pag-iman, yung pagkaon mo, yung pag-inom mo, yung pangatayan mo, yung suwara mo, yung pangatud mo, yung pamanaw-panaw mo. Yan tinabuk si Patambu. Ba'duhu mauliya'u ba'di karwa. In sila bariman, usugiwan bariman, babae, maingat sila magtuhan. Wala nabugtuin jantong nila, insuara nila, impito ang gautabaran nila, piya taalok nila pakabayaan sin Tuhan, ini karwa in sila yan, nagtutulong tabang. In sila yan, nagtutulong tabang. Mga anak po, makita sila nagtulong tabang. Sabab aong puhungon sin nanabang patiabang, aong puhungon sin tiabang pananabang, way. Namayta sila nagtabang. Sabab yaon na po kanila, lijam'il iman. In pangatayan nila, sali in pangahakad. In suara nila, sali in paglapal nila. In pito ang gautabaran nila, sali in hibal. Ayan Tuhan. Ini katu maglanggong sila. Nabiyaitaan sin Allah Ta'ala in sila maglanggong. Ansaru ba'duhum ala ba'd. Nagtutulong tabang pakaniya. Buhi, iwan patay. Nagkikita, iwan, wala. Tanyo yan mga tuan. Hangkan sila yan diyan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini katung ya'muruna bil ma'ruf. In sila yan. Magdaak dia aki pamarayaw. Uno in pardaakan pamarayaw runahan. Ya'muruna bil ma'ruf. Katan sing kalasahan sin Tuhan. Katan sing karidaan sin Allah Ta'ala, amu yadtu in ialop nila. Nauno yan yung puunan niya.
kal imani wat tauhid. Biya na simpag pag-iman, iwan simpang hinunggali patuhan. Na, impag-iman, tiwila sintuhan, piaraha kanabihan iwan nakarasulan. Ampari magtungga kali, rukun iman unum. Impanauhid impanghinunggal patuhan, piarara sintuhan na kanabihan iwan nakarasulan. La ilaha illallah. Ano yan mga tuhan? Amuyad to impyag tulong tawangan nila. Ya'muruna bil ma'ruf, magdaak pay ng marayaw, imingat sin pag-iman, imingat sin panghinunggal, wassalah. Iwan, tumunay sin sambahayan. Wayanhauna anil munkar. Mangdaak sila pamarayaw, iwan manglang sila ringay ng mangi. Unin hinang mangi yan, katan sin kaastulan sin Tuhan, katan sin kahukawan sin Tuhan, katan sin liaknat sin Allah subhanahu wa ta'ala, katan sin piagmulkaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno sila. Biya na sinhinang sin kasirik. Biya sinhinang sin Yahudi wa Nasara sin pilay na Romyan. Ano yan mga to? Maglang sila. Ikarua, maglang sila sin kakufur. Ikatu, manglang sila sin katan maksiat. Ingkatan mangi pianglangan nila. Nang daak sila pakatan marayaw, nang lang sila pa nang katan hinang mangi. Insipat na sabot to. Sabab, kalasahan sila sin Tuhan, jian sila sin Allahu Ta'ala, kabuhi marayaw riadunya, iwan kabuhi marayaw haadlaw gana sulga. Na, bang wala doon yung pagtuhan marayaw, bang wala doon yung panghinunggal marayaw, di makatayma. Dahil nga sabab yan natayma nila. Sabab sin amanu. Nagparat saya sila patuhan, iwan, nagtulong tawang sila, iwan, naglanggong sila, hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima, wayu'tuna jaka. Hangkan sila kialasahan sin Tuhan, janjian sila, di adunya iwan adlaw akhirat sing karayawan, tiutunay nila injakat. Maingat tumunay, in nagtunay, maingat tunayan, in tiunayan. Imay tayad to. Harap nila patuhanin nagtunay, harap nila patuhan in tiunayan. Indang dihil, harap da patuhan, hindi hilan, harap da patuhan. Naim mapuasin yadto, inang dihil, harap pabaran, hindi hilan, harap da pabaran. Way lamod sin nagda. Ano yan mga tuan? In sumunod, wayuti'una Allah wa rasulah. Nagtaat sila pa Allah Ta'ala sin pagtaat lungbus. Way nila na piyagtaatan inakal nila, impikilan nila, innapso nila, insyahwat nila, inkatan kabayaan nila, harap nila nakataan lungbus nagtaat patuhan. Wayuti'una Allah wa rasulah. Iwan piyagtaatan nila
naraak sinallahu ta'ala rasul maun kanila. Habihad tinhantang niya parman sinallahu ta'ala, ulaika sayarhamuhumullah. Sila na nim makadawhat sin paruntungan dunya, sin kakuyakan dunya, sin paruntungan na adlaw akhirat, iwan kakuyakan hadlaw akhirat. Maita, kaya ulungan sila sin Tuhan. Kaya ridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Magulong ni mano siya magkahi. Magrida ni mano siya magkahi. Hakutika wala dunin ulong sin Tuhan. Wala dunin kuyag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Impag-ulong nila. Impagkuyag nila. Hipagsagga nila kamuhi. Iwani kanal ka nila hadlaw kana. Waliyag billah. Ulaika sayarhamuhumullah. Sila na nim makadawhat. Sinulong iwan kuyag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan sila. Inna Allah azizun hakim. Inna Allah ta'ala mang daraog. Paraogon sila. Daogon nila yung napso nila. Daogon nila yung sahwat nila. Daogon nila yung pikilan nila. Daogon nila yung saitanato nila. Daogon nila yung katan mangi naalop nila sindu miwan sinadlaw. May taajid. Mang darao giniakad nila ri pagdaogon. Puno pa, Inna Allah azizun hakim. Inna Allah ta'ala mang daraog. Di pagdaogon, paraogon niya, kialasahan niya. Hakim, mabuntulin hukuman. Mihakad sila hukuman mabuntun. Yan yung mga tuwan. Naingkaling ka na masana to ini. Wala mihakad hukuman mabuntun. Maghinang kaniya-kaniya atulan ni mano siya. Alang sinambuk ka kun pikilan kun marayaw. Akal kun marayaw. Na, dahil nga sabi tupal man sinallahu ta'ala, na dawhat nila manin sifat yadto, wa'adallahul mu'minina wal mu'minat, janji sinallahu subhanahu wa ta'ala, habar iman usug, iman bar iman babai, jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tulwa, yauning katan kakuyangan mo. Mga kakasisin Allah Ta'ala, pilay room na pilay bular na, nagsadya yung mga Yahudi wan Nasara, iwan simyagad kanila, bangman sila'y kasulga, hinang nilang kata. Pajagjagin lima, ipajagjagin katantan, bangman madawhat nila yun. Buko na. Tajri min tahtiha al-anhar. Yan doon haning kakuyakan. Inday di alamat sadya. Khalidina fiha. Akal sila halawang kakuyakan. Wa masakina tayyiba. Iwan paghulaan sa rayaw-rayan. Saan mga tuwan? Yung paghula na to diya doon niya ini, isa sa katan, tumaas 5 tahun, halo na. Ang tahun ni pare-pare mo na. Imbay mo, miabot mga 1 tahun, suwene sa renovaton. Naimbaran mo, pag-abot kay man tahun, pila, uno na isa. Ayan tuwan. Ampay na sulga. Wa masakina tayyibatan fi jannatihan. Paghulaan marayaw at sulga. Amin janji sinallahu ta'ala pasanyangun sila rin. Mga tuan masanyang na sulga sa aong palabi. Waridwanum minallah. Iwan kuyag sinallahu ta'ala.
kakuyagan kaniyo, iban kuyag sinallahu ta'ala kaniyo. Akbar amod tuin sa lagu-lagu. Hiugan na kausin sulga, hiugan na kausin katan, kayaan halawm niya, sa aong patuy labi ilagu. Amo na inuno. Ridwanum minallahi akbar. Amo na yung kuyag sinallahu ta'ala kaniyo. Naita. Inig na sintuan indugal niya. Kuyag na katanta. Dahil nga sa babyad to mga anak po. Bang natuya ka ding kabayaan sintuhan, uiron may ngat magdugal. Magkasila sa katan. Dahil nga sa babian yan habar iman. Na inigman sintao. Ing kabayaan sinallahu ta'ala. Nagdudugal. Matawid sin dirugalan. Way sin ya astulan. Aung pagkaun ya astulan. Way pagkaun ya astulan. Malingkat timbadyo ya astulan da. May tayad to. Paastulun siya si syaitan. Na waridwanum minallahi akbar. Ingkatan na sulga yad to pinakamarayaw na sa inlamin dayaw. Amo na inridwanum minallahi akbar. Uyag sinallahu subhanahu wa ta'ala katutan. Zalika huwal fawzul azim. Amo natin paruntungan sa lagu-lagu. Amo natin paruntungan sa rayaw-rayaw. Hisyun nakatayma, paruntungan dunya. Aula-aula paruntungan adlaw akhirat. Amura imbar iman usug, iban bar iman babai. Inlawan niya, parmansin Tuhan. Wa'adallahul munafiqin. Janjian sinallahu ta'ala. Pamanga sila munafiqin. Uno yan. Wa'adallahul munafiqin wal munafiqat. Janji sinallahu ta'ala mga munafik. Usugi bang babae. Wal kuppar. Iban si mga sila nag-upur patuhan. Unin janji kanila yan. Nara jahannama khalidina piha. Sunugun sila. Iban duungol sila. Iban yung paghulaan nila. Halawm sinapinal ka jahannam. Waliyadu billah. Uy may taunin hinang nila yan. Al-munafiquna wal-munafiqati ba'duhum min ba'd. Yung mga sila yan, gimuha di nga kabayaan sin Tuhan, pakabayaan sin akal nila, pakabayaan sin pikilan nila, pakabayaan sin sahwat nila, pakabayaan sin yan na naman nila. Usugi man babae, gimuha di nga kabayaan sin Tuhan, pakabayaan nila. In sila yan, no? Ya'muruna bil munkar, baliskat. Mangdaak sila sa pakatan sa barang mangi. Pasubon ka mangi, biya simbihaw. Ngayon bar iman, harap nila pamarayaw. In sila ini, manawag-tawag sila patao. Balis katun imangi pamarayaw. Matawad tuan, natabit nila ini. Biya na si mga kawiyad to. Ya'muruna bil munkar. Sulangun nila yung kabayaan sintuhan. Imbeta sintuhan marayaw. Balis katun nila, mangi harap niyulong na mariyariri. Matawud na tabit. Wayanhawna anil ma'ruf.
hawiran nila, hapaan nila, paibukon nila yung tao. Amaring. Ano yung mga tuan? Imarayaw, imangi, marayaw. Turan yung mga tuan. Nari nga sabi adto, hinjanji kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala, ang mga sila yan, nara jahannama khalidina fiha. Uno pembeta sinallahu subhanahu wa ta'ala kanila yan. Ikaban syadida. Paratungan sila ini sila kamuhi. Kakalhadlaw ka na khataban linari jahannama. Dungul sila sinapinalka jahannam. Hindi hadun niya sa lukay nila buhi. Matrudun min rahmatillah. Wa matrudun min barakatillah. Pangatun mo kanila, marayong pagkaon, marayong pag-inom, marayong kasambuhan sa way barakat. Way mulka ingkatan pakaridaan. Amuyad to mga anak po. Uno pembeta sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wala anahumullah. Piagmulkaan sila sintuhan na kabuhi. Wala humajabun mukim. Piagmulkaan sila sintuhan na kabuhi. Iwan piagmulkaan sila kamatay. Iwan sa kanila yan mustamir. Non-stop. Guduan wa asiya. Mahapon, iban, mahina. Yadto mga anak ka po. Na, unin iyang malansim mga bariman yan. Puas sinasabot sipat nila yadto. Unuin piyangayo nila patuhan. Bangman sila rin makalamud hapanaabit ni pakalugian. Sabab pakalugian ini, yung pangatod sintao, magkasadapan sila rin di, sing kalugian, dunya, iban kalugian, hadlaw akhirat. Hikay sa tuwan, yung mga bariman, usug ibang bariman, barwai, yarjuna rahmatallah. Diaraot nila, piupuhong nila patuhan, kawan, tagupat kajam, bangman sila kalasahan da sintuhan. Misan wayroon na tauluma sa kanila. Sabab tiyantun nila, bang sila kialasahan sintuhan, kakausan da sintuhan pala sa huning katan piya panjari. Amin maglasa na sila katan. Pagaroon nila pa injin, pagaroon nila pa malaikat, pagaroon nila pa katantan, sa wala dunin nila sa kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Unimbeta min dunihil batil. Batal yadto katantan bang wala duning kabayaan sintuhan. Manasim batal pasaw. Ti maudlaw ngin tao naglagi sim pasaw. Pagkaon pasaw ri makaon bang mukyaon nagburut-burutin laumbaran mo. Napikilan pasaw. Akal pasaw. Badyo pasaw. Tanyo mga tuan. Na, bang di akaroon si manu siyang kabayaan sintuan, batil, batal. Pasaw. Na, impiupuhong nila kawan, tagupat kajami ang malan nila, bang man sila masalamat daing hakalugian, hapana biti. Sim mga munapik, usugi bang babae, sim mga nagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala, na naikod sila rin nga kabayaan sintuhan. Ialop nila yung kabayaan nila, baran nila, iban simbagay nila, iban singkatan kabayaan nila. Yarjuna rahmatallah. Wa yad'una Allah. Pangayoon nila patuhan utuhan na mo. Palamura kami, pasura kami parahmat mo. Ini karua. Yarjuna ata Allah. In piupuhong nila, in diaraot nila, dirihilan deng hatuhan, bukon dirihilan deng hatao.
Abi asimbihaw nini, mare na isablong ng eleksyon. Mag-ulan na isablong na si. Harap na tulong na madtukan dakuan niya. Nahunak tuwalid. Takawat Tuhan, harap mo na apa Tuhan. Kaya impunan sin mang dirihin. Inang dihil iwan sin dihil aniwan sinipang dihil. Bukon kanila, dahin din. Ayan Tuhan. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Tanin. Na impiupuhong nila, dirihilan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kanila, hakabuhi nila, paatay nila, pasuara nila, papituang gautakbaran nila. Ayan Tuhan. Ini katu, yarju narida. Impiupuhong nilawang man, sila kakuyakan da sin Tuhan. Biasin tayo mangud nila. Tao Makkah, iwan sin tao Madina, hamat sa sinjunjungan. Uno yan, radiyallahu anhum waradu'an. Zalika liman khasiyarab. Bangin madtin umat taulihan ini, magtatao din kasusahan. Sebab beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katutan niyo, tamassaku bi. Baugbugin niyo, imbaugbug nila. Amin sila. Radiyallahu anhum waradu'an. Kuyakan sila sintuhan. Kuyang sila. Amin magkuyag na kita niyo kataan-taan magkanyiwa. Wala doon. Batal. Pasaw. Na. Yan tutuhan. Kuyakan nila yung tuwin. Ar-rida bi qada'illahi wa qadari. Imuyag sila hatupungan, iwan na hukuman kabayaan sinto. Iaakad nila, dukawan tagupat ka dyan. Hikaruha, makuyag sila pagbahagi sintuhan. Sabab, aum maraya usog. Aun mangi usog, aun maitum, aun matpandak, aun mataas. Aun mataud, aun tiyo-tiyo, nagrida sila. Ikatu, nagrida sila raakun sintuhan, nagrida da sila langun sinallahu subhanahu wa ta'ala. Makuyag sila raakun. Sakalin tau yaon, makuyag da akon sin napso niya, makuyag da akon sin syahwat niya, makuyag da akon sin pikilan niya, makuyag da akon sin lali niya. Ya angut niya tupatuhan kauhan tag-upat kajam. Matug magbati siya, hipang hinduan niya patuhan. Ini kaupat. Yarjuna jannata. Diaraut nila, piyang hinduan nila, o Tuhan namu. Tulga mo. Pasura ka. Abikinnal jannata bi ghairi hisab. Pasura kami sulga haway na paghisab. Amin panagnaan. Imakau na pasurun surga nadi iwan umat niya. Way paghisa. Tayan Tuhan. Nalong singkay baransari na bang mana ko makasudsurga. Misampukis na. Amin dahil diha dunya. Mabakaw simpukis. Di. Mawa umbol hambuk engineer. Umbol hambuk doktor. Umbol hambuk mastal. Umbol hambuk direktor. Uirong mabaya umbol pukis. Tayan Tuhan. Na. Uno pa piangangayo nila patuhan. Wa yakhapuna iqabahu wa ajaba.
Iwan piyang ngayo nila patuhan-utuhan na mo. Tangkisan kami rin nga siksa mo. Tangkisan kami rin nga mulka mo. Yan mga Tuhan. In piyang ngayo, in iangan-angan, in piupuhong nila. Dahil nga sababihan, diyan sila sin Allah Ta'ala. Wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minat. Yan to mga Tuhan. Pag-ubos. Rasul sallallahu alaihi wasallam daitaan kita niyo simbong asing karayawan nila yan. Ako tika biyogbukan nila yung mga sipat na sabot yan to. Imbungan niya ini. Yung karayawan niya ini. Yung mana simbunga, naghampit na kao. Number 1, fi jimmatillah, in sila halawang pamalihala sintuhan. Mga anak ka po, magkakunahan kita niyo pamalihala sintuhan. Di na makakausin ama, magpalihala anak niya. Sambil waran niya rin nakakausan. Na maguno na kita niyo yan, di na makakausin baran, di na makakausin anak, di na makakausin apo, way na makakaus, awon, amin nagpapanjari ka niya. Fi jimmatillah, in sila halawm na pamalihala sintuhan. May tayad to, iagad niya marayaw, tiangkisan niya in mangi. Ako na buki, ma'am, nasubo siya. Imam laong niya, imam na mo, hisiwin nakasud pa jimmatillah. Halawm pamalihala sintuhan. Hinangainda akan kiukuyangan ka. Hisyusyun sambahayang subo. Nasambahayang niya in sunnat subo. Nasambahayang niya in subo. Nakapangayo siya ruwa apu as subo. Fi jimmatillah. Halawm siya pamalihala sintuha. Nainway. Saan niya napalihalaw ng baran niya? Saan niya napalihalaw ng family niya? Di niya tuwad kakausan. Biya simbanu simpit na masan nato. Nasa na imyanin taon na walong nentiungod ka ako sintuhan ini nagkabiya-biya na ako ini. Nasuwi mo asubuhon, imbaran mo, manita mo wala iya ka din kabayaan sintuhan mo. In bariman usog kawan, tagkupat ka jam, ibang bariman babae, in lapal-lapalan nila, hidunit na mo, utuhan na mo, in kabuhi na mo, in kamatay na mo, in kusog na mo, in katantan pakaradyaan na mo, pakabayaan mo sin, di da magguna in Tuhan karayawan, kita niyo yung magguna. Nah, uno pa yan Tuhan. Hindayaw niya. Malaikatul lail wa malaikatul nahar tad'ulaw. Aw yad'ulaw. In malaikat sindum, in malaikat yasain sinadlaw, iwan sindum, dumua akan niya. Manita siya riwaahan, sabab yung kanin kuyag sintuhan, yung kanin rahmat, yung kanin umalop siya pakabayaan sintuhan, kauhaan, tagupat kajam, sindum iwan sinadlaw. Duaahan siya si malaikat, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, baran niya, iwan ahli niya, iwan sin sabarang sin kialasahan niya, iwan sin lima sa kaniya. Magkakunahan kita niyo mga anak ka po. Nalibot na kita niyo sin pagmasyat sin Yahudi wan Nasara. Agad din na ito nakatumtuman yung pangadatan, hindo katutan niyo sin pag-aarama. Yung panghati na ito, amo na yung sila yaon. Sin piyagmulkaan sin Allah Ta'ala, in hinang sin Yahudi, iwan Nasara, sabab,
minig sila, dahil nga kabayaan sin Allah Ta'ala, pakabayaan nila, himinang sila sin kabayaan nila, himinang sila sin pikilan nila, ang panilabiyay ta, ininiring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taano yan mga tuwan? In sumunod. Kana lahu amanun fid dunya wal akhirah. Kasajahitraan sila sa luway sing kahuhi. Aula hadlaw ka na ka na. Manita yaddo. Sabab lililing nila yung makamula kanila. Inlawang mangi, di sila madto. Didto sila halawang marayaw. Pangayon nila patuan-utuan na mo, o kabaka mo inlawang kabayaan mo. Naimbihawon tuhan, tambulunin lawang kabayaan sin Tuhan, madto sila palawang kabayaan nila. Amanun fid dunya wal akhirah. Pasanyangun sila sin Tuhan na dunya, iwan adlaw akhirat. Tanyo mga Tuhan, uno pembeta. Atahullahu nuran. Dihilan sila sin Tuhan. Dihilan sila sin Tuhan, anugharaan sila sin Tuhan, sahaya kabuhi, iwan sahaya hadlaw kana-kana. Naaya ni mga to magpapataha ilaw. Ilaw hinang sinjipon, ilaw hinang silanang. Patak kita nilang mga anak po pagbadyo ka mo. Panumtuman na to. In original ilaw, in original sahaya, manaw siya ring habay sahaya, magbalik siya sahaya, manaw siya ring habay pamasjid sahaya, di niya lawong usal. In nakausal da bariman. Tani yan mga tuhan. Na murah-murahan, bangmayan kita niyo. Makalamod ang mga sila. Nasabot indayaw, diyan sin Allah Ta'ala. Marayaw sila riyadunya, parayaw sila riyadunya, iwan adlaw kana-kana, miabot na in waktu na to, tub-tub na rin to, uuhon na to, injasad na to, uuhon na to, inyawalihan na to, pataalukon na to, pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'al Allah Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syarafa karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.